Mangga Pak Diri tadi kemari rasanya? Embo diundang. Oh diundang. Atau di kamari. Sangku ketemu tak diundang dari itu. Nggak bisa tuh. Oh iya. Apa nyanyi Pak Bu? Tanya. Kecap permintaan tadi tuan rumah Acogo Macogo. Jadi Pak Deri bintang tamu di siko. Apa itu lah? Untuk Pak Deri. Iya. Beliau ya sengaja ditantangkan dari Jawa bana. Iya benar. Jawa kamari tadi? Oi, embo Joje. Oh, Joje kamari. Iya, Joje online ya? Online. Boleh. Tanpa menjangkan muka dimah, marilah kita bersama-sama melagu. Jogo Mancogo. Kujua. Mencogo lah ibu dari jendela di balik tirai. Lalamu gitu indah abatamu pandang, cogokanlah bumungku nan jani. Lalamu gitu indah abatamu pandang, cogokanlah nyamungku nan jani. Rindulah lamunan den tangguangkan, baru basuh usah jo urang datang. Tiba udah jan bajalan, tara muak badan dek manantikan. Nenek kok tiba udah jan bajalan, tara muak badan dek manantikan. Iya belah, kudo. Aku yang coba. Tinggal uta di bue jadi nala buat itu Pak Are. Bukan di perang de urang gae, marilah samo malom petabe. Dioba itu jasa namu bumi baputa jandi jameka. Jo cinta denai usah lagu sayang di mati bonyo kita nantikan. Jo cinta denai usah ragu, di mati bonyo kita nantikan. Yo, Nirwana. Jago mencogo lah uni dari jendela di balik tirai. Lalamu gitu indah apa tamu pandang, cukupkanlah jamuku nan jani. Lalamu gitu indah apa tamu pandang, cukupkanlah imuku nan jani. Rindulah lamunan den tangguangkan, apa tuh? basuh usah jo urang datang. Cotok kok tiba denai pai bajalan, tara muak badan dek manantikan. Udah kok tiba denai jauh bajalan, tara muak badan lah manantikan. Aku nyah. Bukan duit padahal. Tinggal utala di bue ada di nala buat itulah Pak Are. Bukan perang de urang gae, Marilah situ balong betabe. jadi Iyo ba itu dosa namu bumi baputa janji jamaikan. Jo cinta denai usah ragu sayang di mati bonyo kita nanti. Cinta denai usah ragu sayang di mati bonyo kita nantikan. Go. Sudah lagu cie. Aja